Mahallin ay al-badan awil makan awil saub. Najis itu adalah sesuatu yang akan melekat di badan awak itu, tempat ataupun pakaian. Jadi dalam masalah toharoh, najis itu akan jadi penghalang dalam beribadah kalau ada di badan, di awak, tempat kita hendak sembahyang, dan pakaian yang hendak kita sembahyang. Itu aja sebujurannya. Selain tiga ini, bilanya najis, kada apa-apa sebujurannya. Selain yang tiga ini, bilanya menajis, kada apa-apa. Contoh, misalnya di kamarnya itu hibak tahi cacak, najis. Tapi selama tempat yang berdiri kita sembahyang itu kadada najisnya, sembahyangnya sah aja. Pinggir yang tahi cacak atau tahi tikus sembahyang, maka sembahyangnya sah aja. Kenapa? Selama tempat yang disembahyang itu kada najis. Sama kaya urang jua sembahyang di lapangan, mampar, sembahyang hari raya, mampar sejadah. Sekalinya di higa sejadah ada tahi kucing, sahlah sembahyangnya? Sah aja. Walaupun di higa najis, walaupun bau tahi kucingnya tercium selawas sembahyang, selama sembahyang. Tapi karena tidak berada di tempat yang sedang kita sholat, kada di baju, kada di awak, kada mempengaruhi sembahyang. Yang pertama adalah najisnya mughallazah. Nah, yaitu musyaddad fi hukmiha. Mughallazah ini berat. Berat itu maksudnya apa? Berat cara membersihkannya. Najisnya ini berat, berat jua cara membersihkannya. Ada mukhaffafah dan mutawassithah. Tiga buting ini ja najis. Al-mughalladhu, nah langsung ujar musannif, yang namanya najis mughallazah itu, mughalladhu itu adalah najasatul kalbi wal khinziri wa far'i ahadihima. Najis mughallazah itu adalah najis anjing dan babi dan binatang yang lahir dari antara kedua binatang ini, antara anjing atau babi. Jadi anjing itu sepintar apapun, anjing terlatih, kaya apapun inya pintarnya, terdidiknya kaya apa aja, selama itu anjing, dalam mazhab Syafi'i hukumnya najis mughallazah. Dalam mazhab Syafi'i hukumnya najis mughallazah. Babi pang ya najis mughallazah. Najisnya seawakan, baik hidup maupun mati. Anjing ini lawan babi, najisnya seawakan, baik masih hidup ataupun mati. Dan binatang yang lahir dari anjing atau babi, misalnya ada biri-biri kawin lawan babi, biri-biri kawin lawan babi, lahir binatang hybrid, hybrid campuran antara babi lawan biri-biri, mencungul. Walaupun bentuknya mirip biri-biri, ini tetap dihukumi kaya babi. Atau ada kucing kawin lawan anjing, lahir binatang, walaupun muhanya mirip kaya kucing, tetap itu hukumnya kaya anjing. Atau anjing kawin lawan serigala, lahir, maka tetap dianggap sebagai anjing. Nah, itu entah jantan ataupun betina. Rumus-rumusnya tuh kaya ini nah. Misalnya jantan, keluar maninya, masuk ke rahim si betina, nah itu jadi najis. Sebaliknya jua, misalnya betinanya yang anjing atau babi, maka kan mani, misalnya kambing kawin, kambing jantan lawan anjing betina. Nah, itu kan maninya masuk ke parut, ke rahim si anjing, jadi najis. Itu rumusnya. Walaupun ada anjing mirip kaya serigala, nah, walaupun ada anjing mirip lawan serigala, selama itu masih kategori anjing, tetap dianggap najis. Anjing nih mirip banar serigala, itu tetap dianggap najis. Sebaliknya, kalau ada kambing mirip lawan anjing, tapi inya kadada keturunan anjing, ya tetap kambing. Misalnya ada serigala, mirip banar lawan anjing. Walaupun mirip, tapi selamanya masih serigala, itu kada anjing. Itu rumus. Serigala itu hewan buas. Anjing ada yang buas, eh salah. Anjing itu ada yang sangar, ada yang kada. Cuma anjing ini kawa dilatih. Nah, ada ungkapan, singa memang raja hutan atau harimau raja hutan, tapi serigala tidak pernah main sirkus. Saking serigala ini kada akrab lawan manusia. Kaya itu. Kalaunya tangan dijilat anjing, basuh tujuh kali pakai tanah, karena najis mughalladhah, habis kisahnya. Tapi bilanya tangan dijilat serigala, kayaknya selajur pang. Tapi kada najis. Nah, itu. Itulah. Jadi yang penting itunya. Kaya apa jar mengetahui bilanya campuran tuh, biasanya mun di dokter hewan tahu pang. Ini, oh, campuran nih jar. Nah, najis tuh berarti. Bilanya anu pang jar, anjing campur babi. Nah, ini najis banar. Najis jangan. Itu yang binatang campuran. Sudah. Oh iya. Nah, kalau di sini sampai kah ada? Oh, di sini belum sampai, Bang. Berapa halaman lagi nah? Tapi mingkawi gini. Al-mughalladzatu tathuru bi sab'i ghasalat ba'da izalati ainiha ihdahunna biturab. Jadi, sebujurannya, apa ya? Anjing itu atau babi lah, najis, basuh, dah selesai itu bener ai. Anu aja, ini karena di wadah kita yang begaduhan anjing itu identik lawan non muslim. Nah, itu benar ai sebujurannya. Padahal lamun terlihat anjing dijilat, basuh, selesai kaya itu ja sebujurannya. Cuma kan ya etika tadi. Itu bagian daripada etika. Misalnya nah lah, apa ngarannya nih, kita befoto lawan anjing, ah, tumbur dah nyata. Padahal menjapai kada, menjapai kada, maharagu kada, ada anjing banar ai befoto. Anjing pelacak befoto di higa, menjapai kada, itu masalah. Jadi anjing ini bukan hanya simbol masalah najis atau kada, itu etika, bagian etika kan. Lalu kaya apa membasuhnya? Nah, sebujurannya najis anjing ini sama kaya najis yang lain, yaitu nomor satu, najisnya dibuangi. Najisnya dibuangi dahulu. Misalnya tahi, dibuangi. Kaya tahi kucing di lantai atau tahi anjing di lantai. Nah, itu sama-sama dibuangi dahulu tahinya kaya itu. Dibuangi. Sudah dibuangi, nah, kalaunya najis anjing ini dibasuh tujuh kali. Jadi menghitung tujuh kali itu, sekali membasuh tuh kaya sudah bersih. Diulang tujuh kali. Salah satu basuhannya dicampuri tanah. Tanahnya tanah apa? Barang aja. Basuhan yang keberapa? Yang pertama kah? Yang kedua? Nah, membasuhnya ini sebujurnya sama kayak membasuh najis nang lain, kada belain. Cuma jumlahnya jadi tambahi tujuh, lawan salah satu basuhannya ditambahi pakai tanah, dah kaytu ja. Anu jar masih bebau, disabuni kayapa? Nah, bilanya handak disabuni, itu imbah tuntung basuhan yang tujuh. Kanapa? Karena banyu besabun itu kada membersihi najis. Contoh, baju nih. Nah, nih. Baju nih kena kamih. Baju nih kena kamih. Bila handak membersihi lah, pilihannya entah dibasuh pakai banyu suci dahulu, hanyar disabuni, kaytu. Itu tuh pilihan pertama. Amun pilihan kedua, bilanya disabun pang jar, itu selajur aja. Nah, bilanya nang kaytu, itu tecampur. Pas menyabuni tecampur lawan najis. Bilanya kamih. Bilanya kamih itu bagusnya dibasuh dahulu, banyu pina kamihnya pina hilang, hanyar ditapas kaytu. Nah, ini beda kalau bajunya kena najis kotoran tahi, tak kena tahi burung misalnya. Ini kada mungkin dibasuh, langsung aja ditapas besabun. Nah, kaina pas membilas, nah itu membasuhnya, membasuh najisnya. Jadi pas menyabuni tadi, banyu sabunnya tuh tercampur najis tuh. Nah, ini hanyar dibasuh basah itu. Makanya bilanya mesin cuci itu sebujurannya nyaman. Nyamannya apa? Pas membilas tuh nah bujur-bujur. Karena langsung gugur. Nah, itu kada ngalih. Kalaunya membersihkan najis yang anjing ini, sebujurnya terserah aja pang di mana aja. Handak di apa ngaran, beselang, begayung, terserah aja katanya. Karena sama kayak najis yang lain, bedanya tinggal tujuh kali lawan becampur tanah, tanahnya tuh bebas aja, itu bener ya. Jadi mun ada anjing itu sebujurannya sebuting ja masalahnya, koler membasuh, nah itu benar ya. Kalau nang lain kada ada masalah. Kecuali anjing gila lah. Kalau anjing gila memang wajib dibunuh. Selain anjing gila, kada apa-apa. Nah, ini jua tergantung anjingnya kaytu. Bilanya di rumah itu, rumah urang tuh nah baanjing, kemungkinan anjingnya tuh duduk kemana-mana. Kena bulunya tahambur, ini menjilat kemana-mana. Nah, itu benar ai. Lawan jua bilanya dijilat anjing tuh sebujurannya yang barang-barang kemungkinan kita pakai sembahyang. Misalnya nah lah, ada anjing lewat, lalu menjilat batang pohon di muka rumah. Selama kada terjapai, kada apa-apa, kada dibasuh, kada apa-apa ai. Tahi anjing ada di muka rumah. Bilanya larut aja pas hujan, hujan larut. Nah, itu sudah dah. Kada apa-apa ai. Kada perlu dibasuh. Amun hujan larut aja, nah itu. Jadi apa ngarannya nih, tergantung situasi dan kondisinya. Itu yang najis anjing maupun babi. Karena ini najis sudah saawakan, berarti dimakan jelas najis, jelas haram kaytu. Kaya apapun caranya, biar besumbalih atau apa kaytu. Jadi ibarat haramnya tuh nomor satu, ranking satu. Ayam bilanya mati kada besumbalih, haram dimakan, bangkai. Nah, itu. Tapi ini ada bangkai anjing, ini ada bangkai ayam. Yang mana lebih haram? Bangkai anjing. Misalnya di tengah hutan kadada nang dimakan, pilihannya ada bangkai babi, ada bangkai ayam, yang di mana dimakan, padahal sama-sama haram, yang tekurang itu adalah bangkai ayam. Karena apa? Ayam itu masih ada kemungkinan halal bila disembelih. Ini kan karena kada mati disembelih. Kalaunya babi, biar disembelih, biar diapai, kada mungkin suci. Nah, itu. Jadi dalam fikih itu ada situasi paling ideal, paling pas, ada situasi darurat. Nah, situasi darurat ini gin harus memilih. Jadi kita rancak mendengar kan, bilanya terpaksa boleh memakan yang haram, bujur. Tapi ada kaidah yang berikutnya, ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurat itu dilakukan, digawi sesuai keperluan. Ya nang bilanya di tangah hutan kada nang dimakan, sekalinya ada babi hutan, itu ai jar disumbalih, bolehlah dimakan karena terpaksa, boleh. Tapi makannya seapa? Nah, makannya sekadar menyambung hidup. Wah, ada babi hutan, mukbang sekalinya, seikungan, mumpung di hutan aja, kada boleh itu. Nah, wah, makan banar sekalinya. Kada, nih gasan menyambung hidup aja. Jaka ibarat tuh menyambung hidup, kawa mencari daging lain yang halal, nah kaitu nah. Misalnya mencari kada dapat lagi, sedikit pulang itu. Kada boleh sebagian. Khamar bolehlah diminum, haram. Tapi bilanya anu bigi kedontong di sini nah, yang ada banyu, ada khamar aja, whisky, tanginum nang itu kada berdosa karena terpaksa. Cuma ulun tuhuk memikirakan nah, contoh ini terjadi, inya begana di mana, maka ada whisky di higa awak. Maksudnya munnya di rumah-rumah aja, kada mungkin ada barang itu kaitu nah. Amun tanginum nang lain masih mungkin. Cuma ini contoh aja pang lah, kada asa jauh pang terjadi. Makanya dalam fikih jinayat, fikih jinayat itu fikih kriminalitas, itu ada hukumnya. Nah, kalau peminum khamar hukumannya 80 kali cambuk. Hukumannya 40 kali cambuk. Dicambuk lah. Syaratnya bila pengakuan si pelaku, nya datang, "Nabi, ulun minum khamar," itu, atau ada saksi mata bedua lakian. Bilanya selain itu, kada kawa dihukum. Misalnya muntungnya bau khamar, kawalah dihukum cambuk? Kada kawa. Kenapa? Kalau pina inya minumnya terpaksa. Kalau pina minumnya tadi karena darurat. Nah, jadi kada kawa muntung bebau ja cara mengukurnya. Kecuali inya mengaku, "Inggih tadi tenginum gaduk dikit ja pang tiga botol." Nah, itu pengakuan, bukan karena baunya. Nah, jadi najis mughalladhah tadi itu jelas dah, kada kawa diapa-apai. Ini menurut mazhab Syafi'i. Di mazhab yang lain itu kada najis mughalladhah. Nah, jadi bilanya ada tetamu, ada urang menganggap nah anjing kada najis, memang di mazhab lain itu ada yang madahkan anjing kada najis. Mazhab Syafi'i kita jelas najis dah. Itu yang pertama, najis mughalladhah. Jadi anu pang jar, misalnya lawan manusia, entah kayapa nah lah, inya tuh memperkosa anjing. Nya ada penyakitnya kaya itu, memperkosa binatang, memperkosa anjing. Sekalinya lahir anaknya, bentuknya anjing pang, tapi inya dari ada manusia, muhanya kaya muha manusia tuh nah. Cuma inya lahir dari rahim anjing, kayapa hukumnya? Tetap dihukumi anjing. Tangkuban Perahu tuh bisa kaya itu kalo lah. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, wal mukhaffafatu baulus sabiyyi alladzi lam yat'am ghairal laban wa lam yablughil haulain. Nah, yang kedua, najis mukhaffafah. Najis mughalladhah itu paling berat, najis mukhaffafah itu paling ringan. Ini spesifik najis yang ada. Nah, jadi ini air kencing anak laki-laki yang berumur kada lebih dari 2 tahun dan hanya minum ASI, kada makan yang lain. Itu ja. Kamihnya air kencing anak laki-laki belum 2 tahun hanya minum ASI. Nah, itu bakamih, kamihnya najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah ini kayapa membersihkannya? Membersihkannya tuh misalnya sini lah kena amihnya, dipuri, nah, dipercikan air aja sampai basah berataan, dah kaytu aja. Cuma nih agak ngalih pang, soalnya jarang pang wahini dah, 2 tahun kada makan apa-apa. Ada temakan pisang ja hanya umur setahun setengah, nah dah habis kisahnya. Itu mukhafafah. Agak jarang jua nih ada nang kaya ini. Ini khusus lakian. Bilanya binian kada, khusus lakian. Lalu yang ketiga, nah ini najis yang terbanyak, wal mutawassitatu sairun najasat. Mutawassitah ini adalah semua najis. Nah. Semua yang keluar dari kemaluan. Nah, itu. Kemaluan binatang. Nah, tsumma i'lam anna najasat lughatan ma yustaqdzaru walau tahiran. Jadi najis di sini adalah sesuatu yang kotor dan mencegah sahnya sembahyang. Itu rigat dan mencegah sahnya sembahyang. Amun rigat aja kada mesti najis. Hingus rigat, najis lah kada. Tahi mata rigat, tapi ma'fun anhu, dimaafkan. Hingus, dahak rigat, tapi kada najis. Licak, salawar belicak, najis lah kada. Tanah tu kada najis. Tanah kena banyu kada najis. Licak tapi rigat, iya, itu rigat ja, kada najis lagi. Yang ngaran najis tu rigat bilanya itu ada mencegah sahnya sembahyang. Karena bisa jua najis itu kada kelihatan rigat, misalnya kamih yang karing, tapih dikamihi kucing, karing tapihnya, kamihnya karing dah, kada kelihatan lagi. Najis lah tapihnya? Tetap najis, walaupun kada kelihatan, walaupun baunya sudah pina hilang. Selama itu dikamihi binatang atau manusia, tetap dianggap najis, najis hukumiyah. Nah, itu. Amun rigat kada mesti. Apa? Nah, di sini muntah dulu ya. Ya, muntah di sini, muntah najis lah, muntah najis. Jadi kenapa jar jadi najis? Karena muntah itu keluar dari lambung. Jadi bilanya sudah sampai taka lambung nih, tercampur lawan kotoran, nah itu najis. Liur basi. Nah, sekalinya liur basi, dahulu mengira liur basi itu mulai lambung. Dikira dahulu lah, dahulu liur basi itu dipadahkan najis. Kenapa? Karena dikira liur basi itu mulai lambung. Sekalinya ada, liur basi itu di sini-sini aja. Berarti najis lah? Ya kada. Rigat lah? Rigat. Kaya itu. Kada jua pang. Biar ja jar kada usah dibasuh, nya kada najis jua. Ya tetap dibasuh. Cuma maksudnya bilanya baju bakas liur basi, kada ingat, tabawa sembahyang, sembahyangnya sah ja. Cuma kan kada, juhur pakai pulang ah, kada pang. Ya ditapas lah kaya itu. Cuma maksudnya kada mulang sembahyang, sah ja kaya itu. Muntah najis. Sedikit lagi. Nah, jadi rumus najis mutawassithah ini untuk manusia dulu lah. Semua yang keluar dari, apa ngarannya nih, kemaluan depan ataupun belakang, mayoritas najis. Kaya itu, kecuali mani. Itu kada najis, satu. Lalu yang kedua, benda yang pas ditaguk lawan keluar kada berubah. Misalnya apa gerang? Tetaguk biji anu duit atau biji tasbih, tetaguk, pas behera keluar, bendanya masih tetap karas, itu kada najis. Makanya biji luwak itu kawa diulah jadi kopi. Syaratnya apa? Selama bijinya masih tetap karas. Kaitu. Jadi benda apapun di, misalnya selain luwak barang aja, kucing kah? Kucing temakan biji kopi misalnya, beheranya. Selama bijinya kada berubah kaitu-kaitu aja. Maksudnya imbah dibasuh tetap karas. Nah, tu kada najis tuh barangnya. Bilanya berubah, najis. Jadi semua cairan yang keluar dari muka, nah itu najis, kecuali mani. Bilanya mani, kada najis. Karena dalam sebuah riwayat, waktu itu Aisyah yafruku, yafruku tu menggisik baju Nabi karena bakas mani, kada dibasuh. Nah, itu dalil mani kada najis. Jadi keluar dari kemaluan muka berataan najis kecuali mani. Yang keluar dari belakang berataan najis kecuali benda yang kada berubah dari awal. Selain itu najis. Dari muntung pang, keluar dari muntung. Nah, kalau yang keluar dari muntung selama itu berasal dari lambung itu najis. Dari lambung itu najis. Tapi kalau nya dahak itu kada najis. Kenapa gerang? Karena dahak itu mulai hidung. Ya. Cuh. Nah, itu kada najis. Ini jalan sini loh, di hidung. Dahak itu kan di sini, bilanya tetaguk, tetaguk batal lah puasa, tergantung posisi dahaknya. Bila dahaknya kawa di apa, dikorek dalam kitab tuh standar huruf kho. Dahaknya sini belewat. Kada keluar, betarus ja nya sini, tetaguk, batal puasa, kada. Tapi kita merasa pina belewat sini, kada keluar, batal lah puasanya, kada. Tapi bilanya keluar, nah itu kada boleh taguk, itu yang maulah batal. Makanya menaguk liur itu bilanya taka sini batal. Ya, nah, itu batal. Bilanya di dalam muntung ja kada batal. Biar ja nya mengumpulakan liur banyak-banyak, taguknya supaya tapi haus jar. Itu kada batal, kurang gawian pang. Cuma fikih tu kaitu, kaitu nah. Nah, dan penutup, kena kita sambung lagi.